Assalamualaikum, salam sehat Baraya Wijaya. Perkenalkan, saya Dr. Inawati Bobot, spesialis THT-KL dari Rumah Sakit Wijaya Kusuma Kuningan. Keluar cairan dari telinga merupakan salah satu tanda dan gejala adanya infeksi di telinga. Batuk dan pilek atau adanya infeksi di saluran nafas bisa menyebabkan komplikasi infeksi telinga tengah dan bisa menyebabkan pecah gendang telinga. Jika setiap terkena batuk pilek mengeluarkan cairan, kemungkinan gendang telinga sudah pecah dan harus segera ditangani supaya tidak terjadi komplikasi yang lebih lanjut. Apabila Baraya mengalami kondisi seperti itu, dapat segera dikonsultasikan ke Poliklinik Spesialis THT-KL Rumah Sakit Wijaya Kusuma Kuningan.